Goodemorjes, 25 Joa. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht. Mie freit et soo sea, die hia vondoag zemorjes to seenen. Welkom tus. Un fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen, dan dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen en jun Heim nenkomen un met junt toop opp disen Wajch Gott lowen un priesen vondoag Sindach zemorjes. Vondoag es een besondra Sindach, wiels daut es de latsta Sindach von ons Wäa es Jesus Drama, waut wie aufspälen doonen. De ieeschte Sindach kjikj wie no Jesus sien Läwen. Väajen Sindach kjikj wie no Jesus sien Doot un Oppstonunk. Un vondoag woa wie kjikjen no Jesus siene Jeburt. Soo, welkom hia fa disen Drama. Ekj well junt bloos jlikj endenkjen hoolen, daut derch disen Drama, waut doa nich Kjinja kjoakj sent, fa de Elren tweschen 6 bat 12 Joa oolt, oba fa de Elren von 0 bat 5, waut doa Kjinja kjoakj sent, soo aus jeweenlich. Soo, eent von de derch dän Gottesdeenst, wan du wurscht jlikjen dien Kjint noch no de Kjinja kjoakj to brinjen, du hast noch Jeläajenheit om daut to doonen. Dezemba dän 24. Klock 5 un uk Klock 7 Owes woa wie ons Wienachtsowent haben hia bie Lebenswasser Kjoakj. Un wie loden die en, komm nu met diene gaunze Famielje. Doa woat eene goode Tiet sennen von Aunbädunk, doa woat eene Bootschoft sennen, doa woat veschiednet sennen toom Äten un toom Drinkjen. Un doa woat eene goode Tiet sennen, wua du kaust Jemeenschoft buen met diene Famielje un diene Frind. Soo, ekj well die enloden fa ons Wienachtsowent Dezemba dän 24. Doa woaren twee Jeläajenheiten sennen, Klock 5 un uk Klock 7. Seenen wie ons doa. Ekj well junt uk aula jlikj endenkjen hoolen, daut Dezemba dän 25. un Dezemba dän 26. woat hia nich een Gottesdeenst sennen, hia bie Lebenswasser Kjoakj. Ons näakjsta Gottesdeenst no dän 24. woat Januoa dän 2. sennen en 2022. Soo, moakjt junt daut, Dezemba dän 25. un 26. woat hia nich een Gottesdeenst sennen. Vondoag es diene latste Jeläajenheit om Poat auntonämen aun een Kumma-Kaussen. Du frajchst die veleicht, waut es een Kumma-Kaussen? Kumma-Kaussen es eene Doos, waut du kaust holen bie dän Informationsdesch, ooda uk bie de Däaren dicht bie, wua du nenn un rut jeist. Un dise Doos kaust du met no Hus nämen, dan met diene Famielje toop doa Äten nenstalen. Un dan Dezemba dän 24. Owes aun ons Wienachtsowent, froag wie, daut du dise Kumma-Kaussen trigj no de Kjoakj brinjst. Dan woa wie toop met Banco de Alimentos dee rutfieren to Famieljes, waut nich jenuach to äten haben äwa dise Wienachtshellje Doag. Un soo, wie sent noch nich bie ons Ziel, ons fält noch rom 100 Doosen, om ons Ziel von 250 Kumma-Kaussen to erreichen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen, vondoag es diene latste Jeläajenheit om Poat auntonämen aun daut. Soo, vejät nich, dien Kumma-Kaussen to holen. Un veleicht hast du die aul een jeholt, oba du wurscht jlikjen noch eemol een to holen, ooda noch eemol twee ooda dree ooda fief. Du hast dan noch eene Jeläajenheit om mea Kumma-Kaussen to holen, om een Säajen sennen to de Menschen rom ons en onse Omjäwunk, waut nich jenuach Äten haben dise Wienachtsdoag. Soo, moak die Moot too, nemm Poat aun dän Kumma-Kaussen. Jieda Sindach, haulf 11 zemorjes, hab wie eene Jebädstiet reed jemoakt fa die. Eene goode Jeläajenheit om tweschen de Gottesdeensten komen, om entostonen en Jebäd. Jeweenlich es daut eene Klausstow bennen, oba nu en dän Moonat von Dezemba es daut eene Kjinjakjoakj, wua de Kjinja von 6 bat 12 Joa jeweenlich sent. Soo, moak Poat aun dise Jebädstiet, jieda Sindach, haulf 11 zemorjes. Un dan toolatst, wie haben een Lebenswasser Kumma, daut es aun dise Sied Kjoakj. Du kaust hia verbiekomen, wan die dan Äten fälen deit, diene Kumma es veleicht kjeen bät ladich. Un dan komen wie een poa Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda du kaust dan no de Kumma komen, om die unjastetten met de Jelt ooda Äten aunbrinjen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste, woa wie en de Tiet von Aunbädunk nengonen. Daut es soo goot, junt hia to haben. Wie wellen oppstonen, wie wellen toop sinjen, wie wellen Gott danken un priesen fa raufkomen perseenlich un ons siene Radunk jäwen. Joyful, all ye nations, rise. Let your glory reign, shining like the day. King of heaven, come. King of heaven, rise up. Who can stand against us? You are strong to save in your mighty name. King of heaven, come. Christ by highest heaven adored, Christ the everlasting Lord. And I behold him come, offspring of a virgin's womb. Mildly lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give the second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. King of heaven, come down. King of heaven, come now. Let your glory reign, shining like the day. King of heaven, come. King of heaven, rise up. Who can stand against us? You are strong to save in your mighty name. King of heaven, come. King of heaven, King of heaven, come down. King of heaven, come now. Let your glory reign, shining like the day. King of heaven, come. En däm kolen Winta steit de gaunze Welt, fa de Welt em Diestren, en een kolen Staut, een Licht steit doa, eene Hopninj fa dän Troon. En Heiljet, en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Heiljet, en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Fa ons es een Kjint jebuaren, de Kjennich en de Har von Harn. En Heiljet, en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Fa ons es een Kjint jebuaren, de Kjennich en de Hoat von Harn, un hee rejieet en Eewichkjeit. Toom stoawen wia daut Kjint jebuaren, Christus, de Messias, en onse Hopninj, en onse Froag, de Rada von de Welt, vespräakjen fa de Eewichkjeit. Christus, de Messias, hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Fa ons es een Kjint jebuaren, de Kjennich en de Hoat von Harn, un hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. De Harlichkjeit un Wunda, daut henjt noch en de Loft. De Stierns, dee aun dän Dach schient noch. Daut Leedjesang von Enjel, aus du en de Kjrebb lieechst, daut schault noch derch de Welt vondoag. Troon, Fräd opprächten kaun, opp ons nu sien Jefaulen, sien Nomen es Jesus. Sie Freid, de Kjennich rein fa ons, niemaun waut lat am deed, sien Nomen es Jesus. Sien Nomen es Jesus. Sien Nomen es Jesus. Sien Nomen es Jesus. Un daut woat jeprofezeit, daut Jesus wudd see aunbäden. Un daut sajcht, daut see wudden am aunbäden, wie sajen vondoag noch, wie bäden uk am noch aun. Wie bäden am vondoag noch aun, sien Nomen es Jesus, hee es ons Herr, hee es ons Heilaunt. Well wie am bloos noch Haunt jäwen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Jie kjennen junt dolsaten. Welcome aula hia. Maun, mie freit daut, daut jie sent no Lebenswasser jekomen, om dit Drama vondoag seenen. Dit es ons latstet Drama von en dän Läwen von Jesus, von wäa es dis Jesus? Soo, de Drama, dee fangt aun met dän ieeschten Drama, wua wie spälden, wua Jesus sien Läwen wia, waut hee en dit Läwen deed. Hee wia mank de Menschen, hee deed Wunda, un hee läwd hia mank ons Menschen. Un soo, wie kjikjten daut aun, de tweede Sindach wia, wua wie kjikjten no Jesus sien Doot. Hee jinkj nom Kjriez, hee storf aum Kjriez, hee deed daut fa mie un fa die. Un vondoag es de interessaunte Jeschicht von Wienachten. Soo, mie freit daut, daut jie hia sent. Welcome hia. Welcome aul dee, waut online sent, ons kjikjen doonen von wiet auf. Dankscheen fa met ons toop sennen un kjikjen, wäa es dis Jesus? Un ekj hop, daut woat mea sennen aus bloos eene Jeschicht fa ons, daut daut ons woat real sennen to ons, ons woat daut werkjlich sennen fa ons, daut wie ons daut kjennen beauntwuaden, wäa es dis Jesus? Soo, veleicht hab jie daut nich jewist, wie haben Kjinjakjoakj von gaunz kjliene Babys bat 5 Joa oolt. Wan jie sent nenjekomen, jie haben daut nich jewist. Un jie wudden jleichen nu noch schwind noch rut to gonen un june Babys noppbrinjen no de Kjinjakjoakj. Goot, bloos enne Väaleew nenn. Un enne Väaleew, doa sent Menschen, dee kjennen junt sajen, wua jie sellen hangonen, om de Kjinja noppbrinjen, wan jie wellen. Wan jie wellen, dee haben bie junt sitten, daut es uk goot. Un dan de von 6 bat 12 Joa Kjinja haben nich Kjinjakjoakj, dee kjennen aula hia sennen, hia bennen bliewen. Un wie wudden bloos tooroden, daut dee met junt toop sitten, bie junt Elren sitten. Un dan kjenn jie an veleicht Froagen beauntwuaden, wan see junt waut froagen, un jie kjennen an Respakjt lieren. Ekj wudd bloos froagen, daut jie nich wudden rutgonen, wan et nich needich es. Blieft bloos sitten, daut nich en däm Gank Menschen gonen, bloos daut et aula sitten blieft, wan et mäajlich es, derch disen Drama. Soo, wie wellen no disen Drama kjikjen, wäa es dis Jesus, äwa dise Wienachtstiet. Un dise Wienachtstiet, dee es nich bloos toopkomen un scheenet Äten haben un met Famielje toop haben. Daut es een grootet Poat, wie wellen daut uk doonen. Jie haben sea scheen daut doonen, Jeschenkja utpacken. Jie haben sea scheen daut doonen met de Kjinja toop. Daut es aula Poat von daut. Oba Wienachten es uk eene Tiet, wua wie trigjkjikjen un bloos een bät ons erinnern, woo daut es jewast, aus Jesus no de Ieed kjeem. Wan hee kjeem no dise Ieed, hee wia aus een Kjint jebuaren un hee deed daut fa mie un fa die. Daut wie wudden frie sennen, daut wie wudden Leew erkjanen, daut wie wudden Gloowen erkjanen un Vejäfnis un aul dee Dinja. Hee kjeem no dise Ieed, om daut wie wudden Läwen haben, Läwen voll opp. Ekj jleich daut, waut Paulus sajcht. Hee sajcht daut, aus de Tiet ieescht gaunz krakjt rajcht wia. Opp Enjlisch sajcht daut, in the fullness of time. Aus et ieescht krakjt de rajchte Tiet wia, dan schekjt Gott sienen Sän no dise Ieed. Un ekj docht, daut dise Wäakj, aus ekj een bät kjikjt, ekj wia een poa Mol bät dän Drama doa äwen. Un ekj leet mie een bät nenn, woo daut wudd sennen, aus dee Tiet, aus Herodes Kjennich wia un aus Jesus jebuaren wia. Daut wia eene diestre Tiet, daut wia eene schwoare Tiet. Un daut sitt soo, wan wie daut läsen un ieescht wan wie hia woaren seenen, soo es daut woat aufjespält. Wist et von daut wia eene sea diestre Tiet. Oba Gott, dee wist krakjt, wanea daut krakjt de rajchte Tiet wia, om sienen Sän schekjen. Un daut es de Jeschicht, waut wie woaren vondoag een bät seenen. Un soo, ekj well junt bloos aul een kjlien bät een Heads up jäwen. Gaunz toolatst, wan jie oppmoakjsom sent, un toolatst von een Drama, daut es wua Herodes Rejieera es. Un Herodes wia nich een gooda Mensch. Hee haud sea väl schlajchte Dinja, waut hee haft jedonen. Un hee wull nich haben, daut irjentwäa sull äwa am sennen. Hee wull de Kjennich sennen. Un soo daut woat een bät, veleicht een bät onruhich sennen, doa von Stootje, oba siet bloos gaunz jeloten. Kjeenem woat wee jedonen, oba dan kjenn wie ons een bät nenloten en de diestre Tiet, wua de diestre Tiet, soo aus daut wia, aus Jesus no de Ieed kjeem. Wie haben daut jlikj maunchmol een bät soo toll, aus Wienachten wia, dan wia daut aula een bät soo scheen un stell un daut schnied un wia buten witt un hauden aula een Kuffel met hot chocolate un Jesus, dee kjeem no de Ieed. Oba werkjlich, dee Tiet, aus hee no de Ieed kjeem, dan wia daut aundasch. Daut wia sea onruhich, eene Government jäajen de aundre, sea väl Unrest en de gaunze Jäajent. Un Jesus kjeem krakjt to de rajchte Tiet. Un hee es vondoag noch emma krakjt to de rajchte Tiet. Veleicht best du hia nenjekomen, du sajchst: "Ekj hab uk Unrest en mien Läwen." Oba hee kjemt krakjt to de rajchte Tiet. Daut wia profezeit en Jesaja 9. Un daut Jesus, dee wudd komen, daut es waut et sajcht. Wan wie aun denkjen, wäa es dis Jesus? Soo heet daut Drama. Soo, wäa es dis Jesus? De Profezeiunk, dee sajcht, es dit: Wiels ons es een Kjint jebuaren. Wie haben een Sän jekjräajen. Un hee haft daut Rajcht to rejieren. Hee haft vondoag noch emma daut Rajcht to rejieren. Hee rejieet. Hee haft daut Rajcht to rejieren. Un hee woat de wundaboara Rotjäwa sennen. Wäm fält et noch mol aun Rot? Mie deit. Hee woat de wundaboara Rotjäwa sennen. De aulmajchtja Gott, de eewja Voda un de Frädensprinz. Un soo, ekj frei mie bloos, daut jie sent hia nenjekomen, om dise Jeschicht to seenen. Soo, wie daut bloos loten ensinkjen, daut es mea aus eene Jeschicht. Dit es waut Jesus fa mie un fa die deed. Himmlischa Voda, dankscheen, daut wie hia kjennen vondoag toop sennen. Un wie kjennen ons erinnern aun dän Drama, aun dise Dinja, waut du hast jedonen fa ons. Derch dän Drama, ekj hab bloos een bät ons nenloten. Woo kunn et sennen jewast? Dee Tiet, aus du no de Ieed kjeemst. Dankscheen doafäa. Dankscheen, daut du opp dise Ieed kjeemst. Dankscheen, daut du ons kjeemst frie moaken. Wie häwen die huach. Wie lowen die. Wie priesen die fa aules, waut du hast jedonen fa ons. Un wie sajen bloos Dankscheen. Dankscheen äwa dise Wienachtstiet, fa waut du jedonen hast. Amen. 42 Grod. Un 75 uteneen. Daut es interessaunt. Dit stemt nich. Nu dit nu, dan kunn dee bennen een Joa oppjeleent sennen. Wie woaren mau mea mol no dit kjikjen. Dit kunn dee sennen. Du kaust die dol lajen, wan du west. Ekj woa noch lenja oppbliewen. Ekj jleew nich, daut ekj woa schlopen kjennen. Aun de Profezeiunk von dän Messias to jleewen, daut es een Dinkj. Oba to jleewen, daut wie dän Tieekjen von sien Komen kjennen metbeläwen, dit es sea oppräajent. Ekj wudd noch nich too oppjeräacht woaren, wan ekj du wia. Aules, waut jie hia doonen, es roden. Jo, oba ekj hop bloos, daut wie rajcht sent. Hopninj es een jefäadeljet Dinkj. Daut moakt die wellen waut han, waut du veleicht niemols woascht kjrieen. Jo, oba one Hopninj wudd wie nich de Dinja seenen, waut wie wellen. Aus wie dän Tieekjen von sien Komen seenen ooda nich, daut woat mien Vespräakjen met dän Kjennich nich endren. Ekj sie een Maun, waut sien Wuat helt. Soogoa uk wan 10 Mana met junt beid toop schaufen, sikj eene Läwenstiet spoat. Un besondasch, wan doa nuscht passieren saul. Dankscheen fa rutkomen fa dän scheenen Owent un fa met ons toop dit Fast fieren. Daut es väl wieet, junt aula hia to haben. Wie freien ons, onse Tookunft toop to buen. Moakt junt tus un lot dit Fast aunfangen. Mazel Tov! Josef, es dit nich soo scheen? De Nobaschoft un de Famielje, waut derch ons woat oppjebut woaren? Ekj weet, onse Tookunft toop woat goot sennen. Daut Baste von onse Tookunft buen es, daut ekj daut met die toop doo. Weetst nich? Ons no dit feine Hus aum Galiläischen Mäa. Ekj woa doa ne Descharie sennen. Du woascht 12 Kjinja rom die ran haben. Du meenst 10, nich soo? Jleefst du, Gott rät noch emma derch Dreem, Josef? Ekj jleew, hee kaun. Oba hee haft aul fa 400 Joa kjeen Profeet jeschekjt. Wuasoo? Na, bloos wie de latste poa Nachten hab ekj aul jedreemt, daut Maria! Die sitt soo fein. Ekj frei mie met die un Josef. Joanna lut bie mie die. Joanna es jekomen? See säd, daut wia drinjent. Ekj well trigj sennen. Maria, oh, mie deit daut soo leet, daut ekj die rutrop enne Medd von dien scheenen Owent hia. Ekj weet, daut ekj wudd hia nich mea sullen sennen, oba Joanna, ekj frei mie, daut du jekomen best. Du best emma welkom. Nä, nä, du kaust daut nich gaunz vestonen, Maria. Ekj veloot. Ekj must die noch eemol seenen komen, ea ekj veloot. Joanna, es aules okay? Best du em Trubbel? Ekj mott veloten un ekj hab nich mol Tiet, om die to erkjlären, wäajen waut krakjt. Waut meenst? Du best rut jekomen. Ekj wull die aul aum Galiläischen Mäa komen besieekjen. Du velatst Nazaret? Wanea woa ekj die wada fresch seenen? Ekj weet daut nich, Maria, oba ekj mott nu aul gonen. Mie deit daut leet. Ekj sie die goot. Joanna. Sarah! Waut, Sarah? Daut es Joanna. Maria, see es doot. De Farisäa, Maria. Dee haben äa doot jesteenicht. Oba wie sagen äa jistren noch. Wacht, see well veloten. See prooft äa Jerecht em Stich to komen. Waut doo wie nu? Woo lang mott wie soo dit lieden? Dit es too oajch. Ekj weet nich, Sarah. Maria? Haft see dit werkjlich vedeent? Es dit ons Gott? Nä, wie kjennen nich soo denkjen. See es wajch, Maria. Ekj mott veloten. Ekj woa lota trigjkomen. Wuarom, Gott? See haft jeendat. Waut es dien Plon? Maria. Wäa best du? Ekj sie Gabriel. Ekj brinj ne Bootschoft von Gott. Gott haft die wundaboa jemoakt. Du best wundascheen von bennen un buten. Waut meenst? Waut deist du hia? Maria, du brukst nich Angst haben. Gott haft ne besondre Äwarauschunk fa die. Du woascht schwanga woaren un een Kjint jebuaren, un sien Nomen woat Jesus sennen. Hee woat bediedent sennen. Hee woat dän Aulahechsten sien Sän jenant woaren. De Har Gott woat am, sien Voda David, sien Troon jäwen, un hee woat Jakob sien Hus rejieren fa emma. Kjeen Enj to sien Kjennichrikj. Wacht, waut? Woo kaun dit sennen, wiels ekj noch met kjeen Maun toop jewast sie? De Heilje Jeist woat äwa die komen. De Krauft von dän Aulahechsten woat aus een Schauten äwa die komen. Doawäajen woat daut Kjint, waut du jebuaren woascht, de heilja Sän Gottes jenant woaren. Gottes Sän? Un weetst du daut, daut diene Nicht Elisabet schwanga es met een Sän? Soo oolt aus see aul es, jieda eena nant äa dee, waut nich kaun Kjinja haben. Un hia es see, 6 Moonat schwanga. Nuscht, waut du seenen kaust, Maria, es onmäajlich bie Gott. Dan lot et to mie passieren. No dien Wuat no. Elisabet, Elisabet. Maria! Kjikj mol no die. Jo, Maria. Oh, scheene Maria, ekj frei mie soo, die to seenen. Ekj must een Stekj Nazaret veloten. Mien Frint Johanna, see es wajch. See haben äa jesteenicht. De Farisäa. Ekj weet, see sent em Jesaz, nu musten fa äare Sinden stoawen. Oba äare wieren verbie. See haud jeendat. Ach, Elisabet, mien Hoat es trurich. See nutzen daut Jesaz bloos ut fa sikj selfst. Oh, Maria, ekj weet. Oba Maria, Gott woat die fa waut Grootet brucken. Du woascht seenen, woo de Hopninjsloose woaren Hopninj kjrieen. Waut meenst? Ekj sie bloos eene Persoon. Du best beleeft äwa aule aundre Frues un jesäajent es de Frucht von dien Muttalief. Ach Herr, ekj sie je deemootich. Woo kaun daut sennen, daut du, de Mutta von mienem Harn, wurscht no mie komen? De Moment, aus diene Stemm miene Uaren erreicht, dan hupst mien Baby ver Freid. Oba wuarom well hee sikj mie? Waut woat Josef sennen? Hee woat mie daut nie nich jleewen. Ach, Maria, wan Gott sikj entschloot, daut du dee wurscht sennen. Un Josef, hee woat die aul jleewen. Du motst am daut sajen, un Gott woat sikj openboaren. Jesäajent best du, wan du jejleeft hast, daut waut Gott säd, wudd passieren. Du jleefst, Maria, du jleefst. Oh, Elisabet, dankscheen. Ekj hab Angst, Josef dit to sajen, oba miene Seel vejrata dän Harn. Ekj well mie en Gott, mienen Heilaunt, freien. Maria, ekj sie schaftich, die wada to seenen. Woo wia diene Tiet met diene Famielje? Elisabet es schaftich un schwanga. Dit es eene goode Norecht. Dit mott een Wunda sennen. Mie denkjt daut noch, daut du sätst, daut see aul ella wort. Jleefst du aun Wunda, Josef? Ekj wudd aun die jleewen, wan ekj die sach. Waut dan oba met aul de Wunda, waut du nich kaust seenen? Jleefst nich en eenje Dinja, mau bloos nenjehupst em Gloowen? Kunn sennen. Oba wäajen waut rätst du soo väl von Wunda? Josef, ekj well han, du saust mie horchen. Dit hieet sikj oajch. Es met die waut oajch? De aundre Nacht kjeem een Enjel von Gott no mie un säd, daut ekj schwanga wia. Dee, waut en mie es, es Gott sien Sän. Hee woat de Rada von dise Welt sennen. Hieescht du mie, Josef? Es dit een Spos, Maria? Sajchst du mie, daut du schwanga best? Woo? Woo kaun dit sennen? Wäajen waut moakst du soone onkluake Jeschicht opp? Josef, ekj moak dit nich opp. Ekj weet, daut dit schwoa es, mie to jleewen. Oba dit es de Vollfellunk von de Profezeiunk, dee onse Väavodasch dusende Joa trigj jesajcht haben. De Profezeiunk es soo. Un Schrakj daut väajäwen fa irjentwaut, waut du mie nich sajchst. Saj mie, wäm sien Kjint es daut? Josef, vetru mie. Ekj doo nuscht oajch. Dit es een äwanatieelichet Wunda von däm Heiljen Jeist. Waut? Weetst du, woo onkluak sikj dit hieet? Soogoa wan ekj die noch jleewen wudd, wuarom enne Welt wudd Gott de Sän raufkomen aus een Maun? Nu noch derch die. Josef, ekj vetal die de Woarheit. Jenuach. Horch mol no mie. Wan dise Norecht rutjeit, dit haft nich waut met mie un die to doonen. Onse Elren, dee woaren sikj schämen. Wie haben nich vejäten, waut de Joanna passieed. Du kaust jesteenigt woaren. Ehebruch? Es daut, waut du jleefst, daut es? Vetrust du mie nich? Mie fält die. Waut sust du äwa denkjen, ea du dit deetst? Maria. Maria. Woo? Woo kunnen see mie dit aundoonen? Wie planden un wie dreemden toop un dit felt aula uteneen. Gott, dise Fru, waut du jemoakt hast, es sua jeworden. Ekj woa kjeenem dit sajen. Gott, dit es ons Jeheemnis. Ekj hab äa werkjlich leef. Ekj woa äa veloten. Oba ekj woa daut em Jeheemen doonen. Oba see wudd nich aun kunnen doonen. Dit es nich, wäa see mie to vestonen. Josef, du Sän Davids, wäa die nich doafäa, Maria die aus Fru to nämen, wiels daut, waut see en sikj drajcht, es vom Heiljen Jeist. See woat een Sän to Welt brinjen, dän saust du Jesus nanen, wiels hee woat sien Volkj von äare Sinden raden. Maria, ekj jleew, waut du sajchst. Josef, waut deist du hia? Ekj kjeem die sieekjen. De Enjel kjeem no mie, Maria. Em Droom. Hee säd, ekj saul nich Angst han, die aus miene Fru auntonämen. Hee säd, daut Kjint en die es von dän Heiljen Jeist. Hee säd mie soogoa sienen Nomen. Hee deed? Jo, Maria. Hee säd, daut du wurscht een Sän droagen, daut wie sullen am Jesus nanen. Un daut hee fa dise Welt von äare Sind raden. Mie deit daut leet. Kaust du mie vejäwen? Ach Herr, dankscheen. Aules waut ekj well, wia daut du sust seenen, daut Gott vondoag noch Wunda deit. Ekj vejeff die, Josef. Kaun ekj mie hia bie die dolsaten? Jo, werkjlich. Ekj hab hia waut Aupel, west du een? Josef, waut doo wie nu wieda? Wua go wie han? Wie woaren dit een Dach opp eemol nämen. Jehuarsom sennen met waut wie weeten un wieda wajch gonen. Wie woaren mau aules oppjäwen, waut wie jehopt un jedreemt hauden. Daut Galiläische Mäa, onse 10 Kjinja doa opp dän Saunstoon romrennen. Du meenst 12, nä? Du weetst doch, waut nich leicht sennen. Un dit es nich leicht jewast fa die. Oba Gott haft ons toopjebrocht. Un wie woaren daut doonen, waut hee ons nu frajcht. Hee es jrata aus ons Aunseenen ooda mien Nomen. Krakjt soo aus Gott de Israeliten ut de Sklowarie rutbrocht un en daut vesproakne Launt neem, krakjt soo woat hee met ons gonen un ons leiden. Soogoa wan Tieden uk schwoa woaren, dit Kjint woat eene Mutta un een Voda han. Un uk een himlischa Voda. Josef, du best een gooda Maun, een ierenhafta Maun. Gott woat sikj aul om ons kjemmren. Un du best eene wundascheene Fru. Ekj sie jesäajent, daut ekj dit kaun met die toop doonen. Ekj vespräakj, dise Reis to leiden un doonen waut. Toop kjenn wie daut. Un ekj vespräakj, met die toop to gonen, en de goode uk de schlajchte Tieden. Toop kjenn wie daut. Waut säd de Kjennich? Hee säd, daut doa wieren waut reisende Mana, wäajen june Räakjninj mea veloaren jegonen. Hee well han, jie sellen june Papieren wada derchkjikjen. Nä, wäajen dän Droom. Kaust du daut utlajen? Soo leicht kaun ekj daut utlajen. Oba de Kjennich well han, daut daut sest kjeena saul weeten. Oba miene Oabeit es hia dan derch. Fält junt noch waut, daut ekj hia veloten doo? Ekj wudd bloos froagen, doo ons nich vejäten. Daut woat meist onmäajlich sennen. De Stiern! Dit es de Stiern von dän Messias. Balthasar, kaust du seenen? Du woascht nu seenen, Melchior un ekj, wie woaren nu reed moaken fa eene lange Reis no Israel. Dit to seenen. Nu daut diene Tiet om es met dän Kjennich, wurscht du daut doonen, met ons toopkomen? Es daut nich soo scheen, wada trigj en Jerusalem sennen? Entlich sent wie wada tus. Wie wellen ieescht en dän Tempel gonen, daut wie daut Opfa hinja ons haben. Sent jie von Galiläa? Wie sent. Wäa sent jie? Ekj sie Simeon. Dit es Anna. Wie haben aul väl jehieet von junt. Ekj hab aul fa väle Joaren Troost jesocht fa Israel. Mien Gott, daut es krakjt soo aus du vesproaken hast. Nu kaun ekj stoawen. Ekj kaun em Fräd veloten. Ekj hab Radunk jeseenen. Ekj hool am met miene Henj. Daut Radungshoat schleit. Du hast am fa aule Velkja jebrocht. Hee es een Licht fa Openboarunk. De Har mucht die säajnen un beschutzen. De Har mucht sien Jesecht dachen äwa die un die jnädich sennen. De Har mucht sien Jesecht äwa die hoolen un die Fräd jäwen. Amen. Halleluja! Komt, horcht un hieet. Dit es hee. Hia es de Auntwuat to onse Frieheit. Hia es, wua daut Jesaz erfelt woat. Gott haft jeschekjt un hee woat schekjen. Sien Jeist woat junt no dit Kjint leiden. Jie woaren seenen, jie woaren hieren un jie woaren weeten, daut es, daut Gott sien Kjint, hee es Har. Sieekjt nuscht wieda, doa es kjeene Radunk en Woakjen, doa es kjeene Frieheit em Jesaz hoolen, wäajen daut es erfelt. Frieheit finj wie, wan wie dis Har, ons Heilaunt, kjanen. Dit Kjint es bestemt de Uasoak, daut väle en Israel faulen woaren un väl aundre oppstonen woaren. Hee es aus een Tieekjen von Gott jeschekjt, oba väle woaren jäajen am sennen. Un aus een Folj doavon woaren de deepste Jedanken von väle Hoaten openboat woaren. Maria, een Schwieet woat derch diene Seel jestoaken woaren. Spitzje, hungat die? Nä. Kaun ekj die halpen? Een Jung? Ha, waut haft dise jedonen? Veleicht saul jie froagen. Siene Mame. Ekj weet nich, von waut du hia rätst. Jenuach von dise Läajes. See sent die nu aul eene Tiet lang hinjaraun jewast un ekj weet, wua du jewast best. Horch mol häa, du weetst nich, von waut du rätst. Ekj weet nich, waut du jleefst, du deist, oba waut emma. Jleefst du, ekj sie onkluak? Mariam, es dit soo? Ekj jeef die aules, miene Leew. Du durfst bloos fuscheln un ekj wudd die daut jejäft haben. Leew? Die woat jerecht fa waut du dien ieejnet Kjint doot moakst. Un aus du mie no Rom fieescht, leefst du mie bie dän Onkel. Oba du sajchst am, hee saul mie doot moaken, wan du nich läwendich trigj kjeemst. Un ekj froag die, saj mie, waut von daut aules wia diene Leew? Mariam. Oh, Mariam, du best de schmockste. Wan ekj wudd jestorwen sennen, wurscht du boolt sennen en Leew jefollen. Mien Hoat kunn dit nich vedroagen, doaraun to denkjen, wan uk aum Doot, daut du nich wurscht miene sennen. Ekj wudd et nich uthoolen kjennen, utenaunda to sennen von die. Stell sennen! Du hast kjeene Leew! Du leefst mie nich! Mien Har, doo een Stich met dit hinjalastje Schunt. See es nich een Schunt, Herodes, Kleopatra. Woo väl mea fält die, waut du doa woascht seenen, daut see nich fa die es? See es jäajen die. Wajchta? Hol mien Onkel, moak am doot. Hee haft mie veroden. Mariam haft siene Truheit to nuscht jemoakt. Un daut Kjint? Lot daut kjliene Kjint dien Sklow sennen. Ooda noch bäta, lot diene Hunja mol fräten. Jo, jo. Menschen venichten Roten, ea dee daut gaunze Hus aunnämen. En mien Hus woat daut nuscht aundasch sennen. Nä! Wan doa een Dinkj es, waut Menschen mie loten utläwen, een Dinkj, waut ekj dolla jleich aus irjent waut, Daut es, daut ekj trigjtolen kaun. Nämt ar ver daut Jerecht. Lot an entschluten, waut met ar passieren saul. Nä, bitte! Es daut nich jenuach, daut ekj 10 Joa fa die jeläden hab? Ekj hop, daut felt väl nich fa die, miene Leefste. Ekj woa die fa emma leewen. Uk nom Doot. Nä! Speziell. Secha moaken, daut de Hunj sea hungat. Woascht du waut äten? Jo, ät. Nä? Mien Kjennich, hia sent framde Mana, dee wellen die seenen. Wäa sent dise Mana? Häa to komen un froagen. Spitzje. Kjikj mol, Spitzje. Wäa sent Mana? Ooda sie ekj orrajcht? Daut es, soo aus du sajchst. Wie komen wiet vom Oosten, em Kjennichrikj, doa wiet em Oosten. Jie ieren mie met daut jie hia sent. De Ea es ons. Malteis? Jo, mien Herr. Brinj ons dän basten Wien, miene Leew. Jo, mien Herr. Waut brinjt junt bat hia? Doa es een Kjint jebuaren, de Judenkjennich. Es hee hia? Judenkjennich? Hia? Wie haben sienen Stiern jeseenen, aus hee oppkjeem. Wie sent jekomen, am auntobäden. Jie sent iernst. Dis Stiern. Von wua kjemt dee opp? Daut sent nu 2 Joa vondoag. 2 Joa. Ekj well boolt trigj sennen. Halpt junt selfst to aules, waut hia es. Salome? Een Kjennich? Woo feelen see sikj met soone Städ ver die to komen? See weeten goot, daut du de eensje best. Roop aul de Huagepriesta un Jesazliera toop. Nu. Schwind. Een Kjennich? Een Kjennich? Kjennich äwa waut? Ekj sie de Kjennich. Du best kjeen aundra aus ekj. Oh, Spitzje. Wäa es dis trubbelbrinjende Kjennich? Saj mie. Oh. Soo aus du jefroacht hast, mien Herr. Woo kjenn wie die halpen, Herr? Wua saul dis Judenkjennich jebuaren woaren? En Betlehem en Judäa, soo aus de Profeet jeschräwen haft. Ut Juda saul een Rejieera komen. Een Rejieera? Ekj sie jun Rejieera! Woosoo? Waut es de Uasoak fa sien Komen? Toom Gott siene Menschen leiden. Jehowa Gott siene Menschen. Hee woat de Messias sennen. Ekj hab jenuach jehieet. Ekj jleew, Spitzje es krank. Ah, miene goode Mana. Haft daut scheen jeschmakjt? Ekj hab eene niee Bejeistrunk jekjräajen fa dän Judenkjennich. Ekj wudd junt froagen, no Betlehem to gonen un väasechtich no daut Kjint to sieekjen. Soo schwind aus jie am finjen, lot mie weeten, soo daut ekj am uk kaun gonen aunbäden. Sea dankscheen fa june Tiet. Messias? Woo wisten see? Ekj well nich weeten. Oba wan Gott soont aus dit deit, dan woaren Menschen weeten. Wie brinjen Jeschenkja fa dän Kjennich äwa Kjennichs, dän Har äwa Harn. Bloos daut Baste fa ons Rada. Woa jie dise aunnämen? Jo, dankscheen. Sien Nomen es Jesus. O Gott, de Hechsta aun aule Himmel, bowa aules, Gott es soo goot. Soo lang ha wie jesocht no een Tieekjen. Un hia es hee aus Mensch. Gott haft am beroopen daut to doonen, waut nich to beschriewen deit. Un daut woat foadich woaren. Un de Kjennich Herodes haft uk jesajcht, wie sellen sajen, wua hee es, daut hee uk kaun komen, dän Messias auntobäden. Herodes, aus Kjint von Kjennichs die besieekjen, waut woascht du aus Maun doonen? Josef, de Kjennich äwa Kjennichs, ons Sän. Wie motten gonen dit en de Schluchten sajen un opp de Boaj. Jesus Christus es hia. Ea ekj veloot, well ekj mie bloos bedanken fa june Tiet. Un weeten, daut dit de Kjint von Hopninj es, haft mie een Fräd en mien Hoat jejäft, waut ekj noch niemols ea jehaut hab. Gott sie de Ea doafäa. Go nich trigj no Herodes, wiels hee woat no daut Kjint sieekjen, am doot to moaken. Sto opp, nemm daut Kjint un siene Mame un ran wajch no Ägipten. Bliew doa, bat ekj die saj, wiels Herodes woat no daut Kjint sieekjen, om daut doot to moaken. Spitzje es doot. Wuasoo sent see noch nich trigjjekomen? Woo woagen see sikj jäajen auntosennen to mie? De Uträd, waut weise Mana moaken kjennen. Schwien. Daut es aules, waut see sent. Fule Schwien. Een Kjennich, waut doa oppsteit, woat motten äwa mienen dooden Kjarpa oppstonen. Un doano mank de Juden. Woo see daut opp Spell saten? Waut? Woo see daut opp Spell saten, daut eena oppstonen wudd? Waut es daut, waut ekj doonen kaun? Oh, väle Dinja, mien Har. Woo kaust soon Oppstonen stekjen? Met däm Bloot vedrinkjen. Jo. Jo. Oh. Wajchta. See, daut jie aula no Betlehem komen. Jieda Jung, 2 Joa un jinja, moakt dee doot, nämt dee wajch von äa Tus, riet dee von äare Famieljes wajch. Jäajen mie woaren see nich oppstonen. Kjeena woat jäajen mie oppstonen! Aus Herodes storf, dan kjeem doa een Enjel em Droom no Josef en Ägipten. Sto opp, säd de Enjel, nemm daut Kjint un siene Mame trigj no daut Launt Israel. Wäajen dee, waut doa wullen daut Kjint ombrinjen, sent doot. Ekj sie een bät bedieet om Jesus. Hee frajcht nich väl Froagen. Waut meenst? Am sitt je een jesunda Jung. Ekj meen nich daut. Jleefst du, wie sellen daut sajen, daut hee de Messias es? Ooda wanea jleefst du, woat hee daut enwoaren? Veleicht weet hee daut aul. Veleicht kaun hee daut bloos noch nich vestonen. Ekj wudd froagen, daut jie bloos krakjt doa sitten bliewen, wie sent noch nich rutjegonen. Ekj wudd froagen, daut jie de Uagen woaren een bät toomoaken. Bloos eene stelle Tiet hia, aule Uagen too. De Froag es, wäa es dis Jesus? Wäa es dis Jesus to die? Kaun et sennen, daut hee aul von gaunz kjlien aun daut jewist haft, wäa hee wia? Haft sikj jestat un sitt een bät Bloot en siene Henj un hee kjikjt no een Boom. Kaun et sennen? Wäa es dis Jesus to die? Ekj well die bloos enloden, wan du am nich kjanst aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, waut rauf kjeem fa die, daut du woascht Tiet nämen. Krakjt disen Moment, dise Tiet es diene. Un am enloden en dien Hoat. Saj bloos en dien Hoat: Komm, läw en mien Hoat. Ekj näm die aun. Ekj jleew aun die. Ekj jleew, daut waut du hast jedonen, daut deed sikj krakjt fa mie. Du kjeemst en eene Tiet no de Welt, aus et diesta wia. Un wie sajen veleicht maunchmol, daut wie wonen en eene Tiet, ooda wie läwen en eene Tiet, wua et diesta es un onsecha es. Oba de Tiet es krakjt rajcht fa die, toom am aunnämen. Nemm am aun en dien Hoat. Dankscheen, Jesus, fa waut du jedonen hast. Dankscheen, daut wie haben kunnen een bät seenen, wäa du best. Derch dise Jeschicht, derch dit Drama. Aule Pries, aule Ea, aules jeit trigj no die. Wie häwen die huach, wie sent die goot, wie lowen die, Wie danken die fa waut du hast jedonen, daut wie Wienachten kjennen haben. Dankscheen, dankscheen fa dit Wienachtsjeschenkj. Amen. Amen. Mie jankat ver jie rutgonen, jankat mie hia bloos een poa Nomes opptonanen. Un wudd jie nich sajen, daut wie haben sea begowde Actors, waut dee jeact haben, well wie an aula eene Haunt jäwen. Dee sent aula en eene aundre Stow. Thank you, actors. Goode Oabeit. Wie haben bät äwa 100 Menschen, waut doa sent involved jewast, waut doa en disen Drama bennen wieren, en de veschiedne Dramas. Un jie sagen daut some, dee spälen twee veschiedne Rollen. Un mie es et interessaunt, soo hastich to kjennen von een Dinkj omstalen, Soldot sennen, ooda waut emma see aula omtrakjen doonen, oba daut es sea goode Oabeit. Mie jankat hia een poa Nomes opptonanen. Josef un Maria dit Joa, daut wia Bernie un Diana, well wie an eene Haunt jäwen, daut es sea goode Oabeit. Oba mie jankat uk bloos daut wie wudden onse gaunze Tech-Team bloos een Dankscheen sajen, to dee waut doa dän Sonido aun, aul dee waut dise Kamera, de Mics un de Computers un de Lichta, de Junges waut doa aula bowen sent, haben sea goode Oabeit jedonen, väl, väl Tiet doa nenn jegonen, sent hia emma jewast opp dän Drama Practice uk un haben sikj om aules jekjemmat un bloos sea väl Stunden doa nenn jegonen, goode Oabeit to an. Un dankscheen, dankscheen fa waut jie hia doonen. Eene Haunt fa an. Thank you, guys. Sea goot. Un mie jankat uk de Drama Directors, bloos äare Nomes hia sajen. Dit Joa wia Justin Lowe de Director un Will Friesen. Un see haben sea goot jedonen. Wie fangen aun em Juni met dit. Em Juni fangen wie aun, de Jeschicht to schriewen un de gaunze Script äwa to gonen. Un Will, dee haft sea jeschauft met aul dise Dinja jebut. Hee haft dee aula selfst jebut, aul daut reed jemoakt. Un Kenneth, dee es dit Joa nich soo väl involved jewast. Kenneth Giesbrecht, een kjlien bät hia un doa. Un oba ekj wudd bloos jleichen, wan wie de Directors wudden eene Haunt jäwen. Dankscheen fa junt. Thank you for all your time and effort. Un mie jankat uk to dee sajen, waut doa backstage sent, dee waut en de aundre Stow sent, aul dee waut de Menschen aula reed moaken, de Kjleeda jeneit, ekj sach latst wia eene Neimaschien, wan dee fält, dan woat doa noch wada fresch mea jeneit un doa wieren veschiedenste, waut en de hinjaschte Stow halpen, daut aula omtrakjen, dee aules reed moaken, ver aulem besonda Mrs. Anna Friesen un Claudia Friesen un some von de Mejales, waut doa sea halpen met daut aula reed moaken. Thank you to you guys. Välmol dankscheen fa waut jie jedonen haben. Jie haben daut noch aun. Soo, ekj well junt bloos sajen, daut soo owes es de Drama noch eemol. Un soo, wan jie wellen trigjkomen, jie kjennen, oba ekj wudd junt roden, brinjt een Frint met, brinjt somebody met, waut jie wudden soo denkjen, dit wudd fein sennen, wan see dän Drama wudden seenen. Soo woat soo owes Klock 7 noch eemol woaren äwa jespält. Un dan es et Wienachten. Un et es nu aul Wienachten. Soo, frooe Wienachten to junt aula. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen, daut soo wiet aus de Service es. Bloos noch eemol välmol dankscheen fa dit Sindach zemorjes, een Poat von jun Sindach moaken. Un bloos de Froag stalen, wäa es dis Jesus? Wäa es dis Jesus to mie? Un soo onse Jebädsteam, dee es hia emma reed, jieda Service. Un dis Team, dee es hia reed, om fa junt to bäden. Veleicht es et, daut du wurscht sajen, ekj wudd jleichen, Jesus auntonämen. Mie fält mea to weeten. Ekj wudd jleichen, wan kunnen met wäm räden ooda met wäm bäden. See sent hia un veleicht sent jie hia nenjekomen met gaunz waut aundret, gaunz een aundret Dinkj opp jun Hoat. Veleicht es irjent waut en june Famielje, waut doa aunjeit, en jun Jeschaft ooda waut emma daut es. Ekj well junt bloos Moot moaken, got nich rut, komt hia han. See sent june Frind un see sent reed, om fa junt to bäden. Ekj well bloos nu noch een Säajen äwa junt bäden un dan kjenn jie gonen. Dankscheen, Jesus, daut wie haben kunt diene Jeschicht seenen un en disen Drama. Dankscheen fa dien Wuat, dankscheen fa diene Vespräakjunk äwa ons. Ekj spräakj nu een Säajen opp jieda eena, waut hia es, aul dee, waut ons kjikjen online, daut du ons bloos woascht met ons gonen derch disen Dach, ons bewoaren, ons beschitzen, bat wie wada seenen en Jesus sienen Nomen. Amen. Bat wada seenen, Gottes Säajen. En däm kolden Winta stint de gaunze Welt, fa de Welt em Diestren, en een kolden Staul, een Licht kjemt opp, eene Hopninj fa dän Troon. Un hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. om Himmel muak, toom stoawen wia daut Kjint jebuaren. Christus, de Messias, en onse Hopninj, en onse Forcht, kjemt de Rada von de Welt, vesproaken fa de Eewichkjeit. Christus, de Messias, hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. En hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. Fa ons es een Kjint jebuaren, de Kjennich en de Har von Harn, en hee rejieet en Eewichkjeit, en Eewichkjeit. May your day